Srangselo utar Maharanipurni Bamrai Kamini Shakhami Kalaijak Nirulota Debro Manachuba Chuklainian Bagai Tangai Shokya Kwai Hankoni Koktuma Tumnaira. Ashelo utar Maharanipurni Bamrai Kamini Shakhami Kalaijak Nirulota Debro Mani Nogo Tangai Chuba Chuklainian Bagai Tangai Shokya Kwai Hankoni Koktuma Tumnaira. Abon Yaglono, Jeman Sabono Chubasu Yafarlaki Abo Hageno, Chubasu Shanka. Ashala nirota debru mana nanya ni thangai teba dalbedal koktoma shaiman kahne abo heken boroni amsaini mantri te em tharibo subasuk san kahnai जों दिनै बेलायनो कायसा खानांजानाय कक तामले हिनबा तिप्रासा बसंनि बिसिङाव बेलायनो कस्तनि बिसिङाव सामुं ताङै जाथानिवो दिनै अबहायनो साक सरि हामियांगै दिनै खरकसा बुखुंनो जों खय हांकरनि कक्तमा थुमनाय रक दिनै फायै जे मानसाक साकबाय थांनि रांबाय बैहायतो जबाना जों फानो लाख लाख सुबाय मायाबा जे सागो फानतंमानि जों खकसा खंनि आजिमानि आबननो मास कायसासो चाद्रबले अंगान हनि जों खाखायो अब हायखायनो जों दिनै फाय चुबालायमानि उत्तर महारानिनि बामराय गामियाव बुखुक निरलतानो हंगायांगो उदारा हंगाय बहं गांगाय बनि साय बनि लगिसं ताबु खवायो बबर नायजे खानो गोबां मा जागोन नायजे खा फियाबा हामके सल्युशन हामके साक ताबु हामसुग्याको हनि जों सावैमान बिसिंदै चिनि कक थुमाथुमनाय ताखुक जेम्स bo oro phaika sikango phaiya gnei kokthuma rok awai mung khaika abon bising chungbo khwaini jahato kokthuma thumnai rok bo chungbo wansuga je haino khiglaiei toniwi tonglak joto pare chungbo thangai chubawana hwnei chungo bhaike chubalaimani a bisingo no chini oroni montri borom ganang onmes deborma bobo chubakhainei chung tini oro phaiei saimanka kaisa rangni phaisingtwi bo joto pare bobo chubakhainei chung kanao kaisa amount chubakha a bisingo no tini borokno khereng baro botrangnai hini chung saimaka khereng bar hospital o aro health minister yakaba em bobo joto pare borokno chubai tongo gai chung teitam sanaiba kha sawo chini I dofa nung bayang jodi no hincha hinching laioi walai toklaio mang chung kologi tongkhangke bufur chung usungsaro naithok khai chung buihaikai buini bosong haike chung buskang agok manaiba aboni bagino chungbo tini sak bai sak chung jodi no chubaya hanggai bahaike te khoroksa chuba chu manaiba abono wansogino chung hotat sakaiei decision khaileka chung oro je kokthoma thumnai rok chinlogi ani okra ata biplop deborma tongo bobo khanamani loge loge no bobo chubalayano abahaike no dike tongo tei Nelson bo tongo chinlogi o chung belai no tongthogo tanga hingkai buihai kebang chubai maya phano kisa misa chuba man bisingtei chung lukurongni thani obo kaisa sak bai thang chung tam hanai chung je tini norokno nokni buskang chung nukjakmani abo bang sairi wana chung chini muchung mani bai lukurongno phunuknani bai achuba mani phunukmani bai chung sak sak torya sak chini mungno chung torinan thangya phiaba chung just chuba mani hingkai chung ang bo ang joto chung chuba mani obo kaisa motivational message thangtun kaisa o dofani bagai kaisa message thangtun kaha message thangtun je nung ang jodi no takhok no chubaya khai chuba chukebo manya hini chung wansugno tini o awaimung tini go khaimani ar khumrung press club ni chinlogi khoi hangkoni bo chini ata biplop tongo bobo joto pare tini o chuba chugo phai logiri phaiga tei obahaina amchaini especially ani takhok dilip bobai bo chung kurungkha kurungman bisingtei bobo je joto pare bobo chuba chu khaiga chung oro phaika ge bobo tini tongo chinlogi phia bobo tabuk nukjakna muchungya ko chungbai tanga hingkai norok chuba man norno nukjak dihini saman ba phia bobo no chung belai hambai bini amchaiba chung bono tini logio chung logio mangkha abo haikai nangkai obono paithangni message chung je tini norokno lukurongni buskang chung obahaike pal khai phai nukjakmani obo kuno chung sak bolaijaknai ya phiaba kaisa message thangton dofao je nung ang jodi chuba khangke khoroksa chuba chu mano a message bai no chung tini ni oro chung norokno hambai ya pharo hambai
khwai ni simi biplop ni kok thum chini khorang.